Lep hana di depu di pegat video live nyan ban kurang aja ka bangsa Aceh. Di Pumalai Marwah Aceh nyan kenyan curak-curak pembela ulama tu. Yang kenyan curak-curak para pengkhianat, para ieboh lebung dum yang hana mentanggung jawab yang kadiak Pumalai Marwah Aceh. Tadar ni bacut. Tadar ni bacut Abu Syih tino alhamdulillah mitar rezeki tino hanai pajuh harum, hanai pajuh bui. Dan baik dia pegah le tikut bui asenya ni tino. Ya pajuh bui hana umat Islam. Hai binatang haram jedah. Hai cut bui ia boh bui. Cut bui ia boh bui. Itino jaitat urung Islam itino. Lon warga negara bahkan dalam undang-undang warga negara menyotapok itino. Na urung Islam yang pertama Fatimah itino. Baik kapagah pukoma ke itino. Million ro itino umat Islam itino. Urung Islam million ro rata sago itino halal meat. Na kedepu. Baik kapagah pukoma ke hai ia boh saya palih ke. Anu bajung pajuh peng harum. Lako kedegar hai pajuh harum yang ke ikut terta kakah perut ke lagi perut inong lagi perut buah penan bui mana. Kan kasadar do ke bacut bui saya. Anu bajung ka pakai malai aku bang kakak pegah video ka klarifikasi ya talung. Malai aku. Anak pajuh harum mi kaya anak malai aku. Kah yang tunggu ji benar ke pemalai do ke hai binatang haram jedah. Ia boh kafe palih, ia boh Jawa. Kon ia boh Aceh kah? Kalau tercek kah kon ia boh Aceh? Baik kau pakai draw ke ia boh Aceh. Pegat video mana-mananya menyokajak rumah ia boh Acehnya nah. Luar dalam hanam dah dupat-dupat tetik-tik bajai getang tetik-tik lah rumah cubu Acehnya. Kuto lampu komai kon kuto. Duh segai buat video leh boleh. Yang menyokajak rumah ji. Ya subhanallah. Apa ya draw ke apa hebat draw dengan Abu Syih mentah jauh klarifikasi video Abu Syih. Pakai malai aku tak ilongnya. Alah hai lupa degong hai. Cut bui athe gelo. Ibi kah ia boh bui kah cut bui kon ia boh manusia. Andai saja kah ia boh Aceh hang ke Pumalai Marwah Aceh. Hang ke Pumalai Marwah Aceh kenakah ia boh Jawa. Awak buluh hara kah lako ke Panjuri. Yang dikrip hitam bibi yang king nafah yan. Pegleh hele. Yang pegleh hele bibi lako hele pegleh. Yang you tikat igo kiban igo. Yang pejarum petimang igo hele dia lako. Kemudian jika hai cut buya saya. Yang ka pegleh igo kile. Yang igo ke kiban kamu kumun ke igo ke. Anak kedepu tau. Igo Abu Syih Igo Abu Syih. Abu Syih nyonai tikat igo dihoi tino le tikat igo. Nak kedepu. Dihoi le tikai go no yo tikai go besi. Saya palih ke lo. Bajak pelemah barang branded bau si ati peng doh. Kali hulun kalon videonya. Assalamualaikum tuan. Alah hai lupa degom hat. Malai ketan becut bak megayang peng harum. Alah hai binatang. Nyan nanu kelamprut nyan kuma doa lelon ke bah. Kuma doa ke lelon ya Allah ya Tuhan lon lamprut cut bui nyan. Berlahir anu bercacat ya Allah ya Tuhan lon bercacat lahir anu nya. Kuma doa bercacat lahir anu lamprut nyan prut anu bajing. Anu bajing lamprut nyan anu harum nya. Harum dibi tu kanu. Kanging kapreh lahir anu kelampap ma keiduk kaki ba oleh. Kapreh sabar masa. Ku berdoa kah ke hai cut bui haram jedah yang kakabar fitnah hatelun. Hai anak bajing ia boh kafe palih. Pemenan mendu milai urung inam. Di buluh harapu ile. Membiarkan nyan banka di Pumalai Marwah Aceh hana so cegah. Membiarkan lagi-lagi nyan kapadung puluh boh video cukup jahe-jahe di pegah haba. Pakon urung drone ile hana so klarifikasi. Pakon urung drone pe hana gsi itinam. Pe hana dengku imum itinam. Pe hana ulama itinam. Sehingga membiarkan lagi-lagi nyambut di yang kadi pelaku. Cocoklah awak bila ulama. Nyan moden curak awak bila ulama. Perti harakat ba iklan boh kreh. Di ba nan Allah lam disebut nan Allah lam yang dirahmati Allah nyan di ba iklan. Nama anak bajing nama Yahudi ya kan? Nama Yahudi. Tapi hana so klarifikasi nyo ilon yang hirin kudat ke bangsa Aceh. Pujut keamanan bangsa Aceh nyan nile. Hoka Marwah Aceh.
Pe kolek ia boh Aceh yang tinggal nang ro Aceh nyan pu le. Pe ia boh Jawa, pe ia boh seno gronyo. Lempah sayang yang ban-ban di Pumale Marwah Aceh. Ya Allah, ya Tuhan lun, pujud ka menang. Di pakai lun makai di klarifikasi makai petebit video lecut bu ya sayangnya lun malay aku dah lah. Malay aku dah bawa usinya. Ha, alai lepak degau mai. Untung naik payuh harum le lako aku mah hanang empu kapuka bisnis. Hanang empu kapuka bisnis mah hanai cut bu ya saya. Ban pi berusaha ke katuri warna pink. Ban ke berusaha pi kablo motor nyan pi kak baba iklan na tengok Malay ci ketan he pali. Malay ke citan. Ya harap ya baba iklan pu bak dealernya pu bak je. Namun rupa peng 500 ribu. Mulai 100 ribu. Haram jadah PKI laknat tilah gelap. Ia kreh bui. Otak ternak lagi nyo kon kasalah ke nyo. Adai but ke Yahudi ke dat. Kaba iklan lagi pukoma ke kaba iklan hana kabuh yung ke ulama Aceh. Hana kabuh yung ke bangsa Aceh. Betul hana kabuh yung yang pegah long bila ulama. Lon ya lon memang awak ternak ulama sahabat lon ternak ulama Arabi. Ulama tu sahabat ikutim ternak, sahabat ikutim lawan. Maka kajak beut leka menuntut ilmu nak katri yang toh ulama su, yang toh ulama Arabi hai binatang. Baik ka dro ke. Sok bila ulama. Hai lupa dego. Mak je kupi le dua ni. Lepas kau lum pakai kacamata balun tebi dua tanyo. Ino uro, baik ni pakai apa sih kahirap pakai kacamata uro tino. Nam ho, napa aku thebeng digo luar. Uro luar. Baik ni pegang tu apa sih kapung pakai kacamata. Apa sih kon malam tino uro apa sih. Jadi baik telah hantu tahu dong baju je kali. Fitnah le kau busi. Padahal fitnah yang kalian layangkan hai ilong nabi bukti kau busi. Leh, baik tan tegan tebar fitnah kau busi. Dosa nu berat dat han ku pemah dunia sampo akhiratnya tegar han tebar fitnah dilun. Nak aku pegah. Omnya perkara lun ulama kon urusan wakah lun selamat bangsa, selamat agama Islam, selamat akidah keislaman yang karli nang Aceh. Tak harap bak gure-gure wakah awak pajuh harum gure wakah mendung. Awak pe proposal bak pemerintah. Yang perti ulama kampanye. Hana pun tajak harap untuk membela agama Allah. Hana pun tajak harap untuk membela perjuangan Aceh. Hana pun tajak harap untuk membimbing umat Islam Minang Aceh. Piu-piu hele. Yang ku pegah. Hana ulama yang mencegah. Bak babah tegai hotel mendakwah yang but roi tajuk peng 1 juta 2 juta ke tengah. Apalagi menyuka kampanye cik mertuh juta tajuk peng ku ulama ngempedong bisnis. Bisnis bak daya. Cik kupi le apa habis apa.